Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau maʻu ke mau toe fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, fakaongo mai he Tohi Tapu. Mau kole ke lilingi mai muʻa Laumālie Māʻoniʻoni, ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea hiko e veve mo e kovi mo e ngaahi haʻa loto kovi mei heʻemau moʻui. ʻO tali angavaivai e folofola, ʻa ia ʻoku mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaafeʻi atu pē mei he fale ni kae ʻatā moʻo Maʻafu Palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni fakauike ʻa e lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e hala kuo tofa pē ia. Ko e lotu Tohi Tapu, ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ʻi he Tohi Tapu, ke fakahinohino mei he Tohi Tapu, ko e ʻuhinga e lotu Tohi Tapu. Fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Kae kehe, kimuʻa ke toki fai ʻetau polokalama, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaafeʻi kimoutolu kotoa pē, kau fanongo, ʻoku toe kamata ʻetau ako ʻi he Zoom ai pē, ʻi he ʻapongipongi. Pea ko e taimi, ko e taimi 9, ko e 9 poʻuli ʻa Tonga ni. Mahalo ko e 9 ki he 10. ʻOku ou tui kuo ʻosi maau hoʻomou ngaahi meʻa mo e taimi ko ē lava e kai efiafi, mo e ngaahi meʻa pehē, tapu mo kimoutolu. Pea ke hū mai ki he Zoom ʻo fanongo ai. ʻOku ou fakaafeʻi pē kimoutolu ke mou mai ʻo fanongo, hoko pē ʻo tokoni ki he fakaloto homou ngaahi ʻilo. Ko e tau ʻapiako foki ʻoku ʻiloa ko e Grafe Bible College. Grafe ko e foʻi lea pē ia ʻo e lotu kalafi. Grafe ko e foʻi lea faka-Kalisi ia ki he Tohi Tapu, e Fuakava Foʻou. Pea ʻoku ʻomai pē ʻo fakahingoa ko ʻetau ʻapiako, ko e ʻapiako ko eni ko e ʻapiako online. ʻOku taʻetotongi pē ako. Pea ko e meʻa pē ʻe fai ko e hū mai, pea ʻo tohi mai ki he ʻīmeili. Koeʻuhi ke ʻoatu e link ko ē ki he Zoom, ke ke hū mai ʻaki he taimi 9. Fanongo, mau kamata he tēmi ko eni, ʻa ko e uike ʻe fitu, te tau ako ai ki he ʻaposetolo ko Paula, mo ʻene ngaahi tohi. Ngaahi tohi foki ʻe 13, kamata ʻia Loma, ngata kia Filimone, pea te tau tokanga kia Paula, anga ʻene moʻui, mo hono liliu ia ʻe he ʻOtua, pea mo ʻene ngaahi tohi, ʻa e ʻuhinga naʻe fai ai e ngaahi tohi, mo e tefitoʻi akonaki ʻo ʻene ngaahi tohi. Ko ia, kapau ʻoku ke fakaʻamu ke fakaloloto pē hoʻo ʻilo ki he Tohi Tapu, fakaafeʻi koe ke ke kau mai ke tau ako, tohi mai ki he maafu.palu@gmail.com. maafu.palu@gmail.com, ʻa ia ko e maafu.palu@gmail.com. Ke tohi mai ai, koeʻuhi ke ʻoatu e link, ke hū mai he efiafi. ʻA ia ko e ako foki, ʻoku lele fakatonga ʻi he Mōnite, efiafi Mōnite, taimi tatau pē, efiafi Tuʻapulelulu, ʻoku lele fakapālangi ai. Ko ia kapau ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau saiʻia nautolu he lea fakapālangi, mou hū mai he efiafi Tuʻapulelulu, koeʻuhi lele fakapālangi, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e niʻihi kau ako, ko e tamaiki Tonga pē ka ʻoku mahino ange lea fakapālangi kiate kinautolu. Ko ia, ʻe fakaafeʻi atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau mai ke tau ako. Tau fononga mai foki eni he tohi Ngāue, pea ʻoku tau aʻu mai eni ʻi he ʻaho ni ki he Ngāue vahe 5, pea ko e veesi 33 ki he 42, ko ʻetau fakaʻamu ke akoʻi kitautolu ʻe he tohi Ngāue ki he ngaahi nāunau ʻo e Siasi Tapu ʻo e ʻOtua. Tau kamata mai ʻo tau ʻilo ko e Siasi ʻo e ʻOtua, ko e Siasi ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻaki e ivi hono Laumālie Māʻoniʻoni. Lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni, fakaivia siʻi kau ʻaposetolo ko ē mo e toko 120 naʻa nau nofo he loki ʻolunga ʻo tatali ki he palōmesi, nau tuʻu hake ʻo malangaʻaki ʻa e ngaahi meʻa lalahi ʻo e ʻOtua mo e ngaahi meʻa fakaofo ʻo e ʻOtua, ʻa e kosipeli. ʻAho Penitekosi, ului ai e toko 3000, aʻu mai ki he vahe 5, kamataʻanga vahe 5, kuo toe liliu mo e toko 5000, pea ʻoku tala mai he hokohoko mai ko eni talanoa vahe 5, naʻe tokolahi mo e kakai fefine mo tangata naʻe fakaului. ʻOku ou fakafuofua ʻi he tuʻunga he taimi ni, mahalo pē kuo aʻu e Siasi ʻi Selusalema ki he toko 20,000 tupu nai. He ko e ngaahi fakafuofua ko ē ia, pea ʻe 3000 mo e 5000 mo e niʻihi tokolahi ko ē naʻe kau mai ko e kau mātuʻa tangata pē, ʻikai lau ki ai e kakai fefine mo e fānau. Kae kehe, pea ʻoku mahino leva kiate kitautolu te tau lava ʻo ako mei he tohi Ngāue, fakahinohino kitautolu ai ʻi he anga fai ʻo e Siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e Siasi ʻo e ʻOtua, ko e Siasi ʻo e kakai naʻa nau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni, pea kuo papitaiso kinautolu he vai lahi, koeʻuhi he ʻoku fakamoʻoni e vai lahi, naʻe papitaiso kinautolu ki he liliu moʻui kuo fai ʻe he kosipeli ʻi honau loto. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ke fakamahino atu, ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻoku ou sio ki he Siasi Maama Foʻou, naʻa nau fakafoki mai papitaiso e kakai tui. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakalotolahi kiate kimoutolu e ngaahi siasi ko eni ʻoku tau tui tatau ki he Tohi Tapu, mou hanga ʻo papitaiso e kakai kuo tui. Ko e papitaiso ko ē e fānau, ʻikai ke ʻilo ha tane, ʻikai ke ʻilo e fānau ʻe nau papitaiso kinautolu. Ko e papitaiso ko ē, papitaiso kitautolu mo e mātuʻa ke nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea nau ʻohake ʻa e fānau ko eni ke nau tui kia Sīsū. Pea ʻi ha ʻaho kuo nau tui kia Sīsū, pea papitaiso kinautolu ko e kakai tui ʻo hangē ko e fekau ʻa Sīsū, mo ki māmani ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako. ʻA ia ko e papitaiso ko ē valevale, ko e papitaiso ʻe fakahū mai ke hoko ko e ākonga ʻa Kalaisi. Pea ko e ngaohi e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, pea papitaiso kinautolu. ʻA ia toki papitaiso kinautolu, mahino kuo nau tui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke nau maʻu moʻui. Kae kehe, ko e konga ko eni tau tokanga ki ai ʻi he ʻaho ni, ko Ngāue vahe 5, pea ko e veesi 33 ki he 42. Ke fakaʻosi pē ʻa e vahe 5, pea tau fehuʻi kiate kitautolu ko e hā ʻa e ngaahi nāunau ʻo e siasi ʻoku tau ako mei heni. Ko e ʻuluaki, tau ako mei heni ʻoku mālohi taha ʻa e taʻofi tuʻu mai ʻa Sētane kiate kitautolu ʻa e siasi, taimi kotoa pē ʻoku tau malangaʻaki ai e kosipeli kiate kinautolu, ki he kakai kotoa pē, ʻo kau ai hotau ngaahi fili. Mālohi taha e taʻofi tuʻu mai ʻa Sētane kiate kitautolu e siasi ʻo e ʻOtua, heʻetau malangaʻaki ʻa e kosipeli ki he kakai kotoa pē ʻo kau ai mo kinautolu ʻoku nau tuʻu ke taʻofi kitautolu mei hono malangaʻaki e kosipeli. Manatuʻi ko e talanoa foki ko eni, nau lolotonga tuʻu he ʻao ʻo e Sanetalimi. ʻA ia ʻoku hangē ko e fakatahaʻanga fakakonifelenisi ʻa e siasi, palesiteni ʻo e siasi, sekelitali lahi mo e kau faifekau, nautolu ʻe nau hanga ʻo siviʻi ʻa siʻi kau ʻaposetolo heʻenau malangaʻaki e kosipeli, ʻo nau tuʻutuʻuni ke taʻofi. ʻOua naʻa nau toe malangaʻaki e huafa ko eni ʻi ha toe feituʻu. Kae kehe, pea talamai, naʻe lea ko ē ʻa Pita, naʻa tau sio ki he konga ko ē naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo hili, he vahe 31 mo e vahe 32, naʻe malanga ʻa Pita ia ʻo ne fakahinohino kinautolu ki he kosipeli. Ko e tangata ko Sīsū naʻa nau kalusefai, hanga he ʻOtua ʻo hākeakiʻi, ʻo hoko ia ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, koeʻuhi ke ne foaki ki ʻIsileli. Ke ne foaki ki ʻIsileli ʻa e fakatomala ki he fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Pea ko e meʻa naʻe fanongo ki ai e kau tangata, ko e malangaʻaki ʻe Pita kiate kinautolu e kosipeli. Tangata ko ē ko Sīsū naʻa nau kalusefai, kuo hākeakiʻi ko e ʻEiki ia mo honau Fakamoʻui. ʻUhinga hono hākeakiʻi koeʻuhi ke ne hanga ʻo ʻave ke ʻange kiate kinautolu, fiemaʻu ke nau fakatomala. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ʻilo, ko e kakai kotoa pē ʻoku nau tuʻu fakatanga, tautautefito ko e kakai lotu foki eni, nau hanga ʻo taʻofi tuʻu ki he kosipeli, ʻoku nau fiemaʻu ʻe nautolu ke fakatomala, tafoki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tatau pē pe ko e taki ʻo e Sanetalini, pe ko e palesiteni ʻo e siasi, tau fakaʻamu ke tau kole ki he ʻOtua ʻa e kakai ko eni, ke fakatafoki kinautolu ʻe he ʻOtua, ke nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke maʻu ai e fakamolemole ʻo ʻenau ngaahi angahala. Ka ʻoku mālohi ʻaupito, ʻaupito e ngāue kovi ʻa e tēvolo. Taimi kotoa pē ʻoku tau malangaʻaki ai e kosipeli, ʻi ha feituʻu pē, pe te ke ongoʻi, pe ʻikai te ke ongoʻi ʻe koe, ka ko e taimi kotoa pē ʻoku ke lea ʻaki ai ko Sīsū Kalaisi, kalusefai ia, hākeakiʻi ia ʻe he ʻOtua ko e ʻEiki ia mo e Fakamoʻui, koeʻuhi ke ne foaki kiate kitautolu kotoa pē ʻa e fakatomala ki he fakamolemole angahala, ʻoku fehiʻa ʻaupito ʻa Sētane mo ʻene ngaahi kongakau. ʻOku fakasino mai ʻa Sētane mo ʻene ngaahi kongakau he Sanetalimi, ʻa ia ko e ngaahi fakatahaʻanga maʻu mafai ia ʻo hotau ngaahi siasi, nau tuʻu ke taʻofi tuʻu ki hono malangaʻi ʻo e kosipeli. ʻOku ne fakamanatu kiate kitautolu heni e talanoa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, taimi ko ē naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fekau atu e toko 72, pea ko ʻenau foki mai. Nau ō mai ʻo talaange, ʻEiki, naʻa mo e kau tēvolo, naʻa nau vaivai kiate kimautolu koeʻuhi ko ho huafa. Talaange leva ʻe Sīsū, ne u toutou sio ki he tō ʻa Sētane mei he langi ʻo hangē ha ʻuhila. ʻA ia, ko ʻenau ō ʻo malanga ʻaki, ko e fekau foki naʻa nau ō mo ia, mou malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e puleʻanga. Kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ongoongolelei pē. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko ia ia ʻoku tau maʻu ai ʻa e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻa e huhuʻi, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Mou malanga ʻaki e kosipeli ko ia. Nau ō ʻo malanga ʻaki, toutou tō ʻa Sētane mei he langi. Toutou haʻaki ʻa Sētane. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha founga ia ʻi he ʻaho ni ke fakavaivaiʻi ʻaki ʻa Sētane, ka ko hono malangaʻi pē ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Manatuʻi ko e ngāue ʻa Sētane ia, ʻoku kamata pē ʻetau moʻui fakafoʻituitui. Haʻu ʻa Sētane ʻo ʻahiʻahiʻi kitautolu ʻetau moʻui fakafoʻituitui, taʻofi tuʻu kitautolu ke ʻoua naʻa tau lau ʻetautolu e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e sio ki ai, he ko e kapau te ke lau e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe lea ʻaki ai ki hoʻo moʻui ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. He ko e ongoongolelei ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai te ke fie lau e Tohi Tapu, ʻuhinga ʻoku ke pehē ai pē ko ē kuo ke ʻosi ʻilo tokua ko e talanoa, pea ʻikai te ke toe fiemaʻu koe ke mole haʻo taimi ke lau ai, ʻuhinga ʻoku pehē ai ki he kau malanga, ʻoku nau ʻai pē kiʻi foʻi meʻa pea nau takai holo ke nau toutou lau, mo toe lau, mo toe lau ʻa e talanoa ko ē ʻoku teu ke nau malanga ai. Koeʻuhi ko e hanga ʻe Sētane ʻo taʻofi tuʻu kitautolu, taʻofi ke ʻoua naʻa tau lau e Tohi Tapu. Taʻofi ke ʻoua naʻa tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua hono malangaʻaki. Sio ʻoku ne taʻofi. ʻIkai ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai ha kau malanga, ko e kakai ʻoku nau malanga pē nautolu e meʻa ʻoku tau fie fanongo ki ai. Kau fakasōtoma ʻoku nau tali fakasōtoma, nau ō mai malanga mai, hū mai tautolu ʻo saiʻia tokua he mālie ʻenau ngaahi malanga. Sio ʻoku lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi ngāue pango ʻa e tēvolo ke taʻofi kitautolu. He ko ʻene meʻa ʻoku fai, manatuʻi e talanoa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ko ē ʻa e tangata tūtuuʻi. ʻOku haʻu ʻa Sētane ia ko ʻene tō atu pē tenga ki hoʻo moʻui. Haʻu ʻa Sētane ia ʻo toʻo e tenga, koeʻuhi ka ke ʻalu taʻefolofola holo pē koe. Meʻa lahi e ʻaho ni. ʻOku aʻu pē ki he anga hono fakafepakiʻi ko eni, tuʻu anga tautolu taʻofi tuʻu e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua koeʻuhi he ʻoku mālohi ange kiate kitautolu ia ʻetau tui ki he ngaahi tukufakaholo hotau ngaahi siasi. Ko e foʻi ʻoku ʻikai ke tau loto kitautolu ke ueʻi ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau loto ke hangē ʻoku fakamamahiʻi ʻetau moʻui, ko ʻetau fakafoki kitautolu, fakatokangaʻi naʻe hala ʻetau meʻa naʻe fai. ʻA ia ʻoku tau fuʻu ʻafungi ʻaupito pē. ʻOku ʻikai ke tau lava ke tau pehē, ʻio, naʻe hala ʻemau meʻa naʻe fai, naʻe hala ʻemau tali fakasōtoma, naʻe hala ʻemau tali ke malanga kakai fefine pea mo nau hoko ko e kau faifekau, naʻe hala ʻemau nofo pē he papitaiso e kau leka, kae ʻikai ke mau ʻai e papitaiso ʻo e kakai tui, ko e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke lava ke tau tuʻu hake ʻo fakahā naʻe hala ʻetau maʻu, kae fakafoki kitautolu ki he Tohi Tapu. Hoko e Tohi Tapu ia ʻaho ni, hangē ia ha meʻa muli. Meʻa tatau pē naʻe hoko he kuonga ko ē ʻo Hōsea mo e kau palōfita, nau malangaʻi atu e folofola ki he kakai ʻo e ʻOtua, tala ʻe nautolu ko e meʻa foʻou ena ia, ko e meʻa muli ena ia, ko ha meʻa ia tokua naʻe nofo mai ai ʻa haʻa ʻIsileli. Kae kehe, ʻoua te tau ofo ai, he ko e ngāue kovi ʻa e tēvolo ʻoku ne taʻofi tuʻu kiate kitautolu, taimi kotoa pē ʻoku tau malanga ki ai e kosipeli ko ē ke ʻoua naʻa tau foʻi. Meʻa talanoa ko ē ki he Fakahā vahe 12 ki hono ikunaʻi ko ē ʻo Sētane. Talamai kiate kitautolu naʻe ikunaʻi ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami mo e lea ʻo e fakamoʻoni naʻa nau fai. Pea naʻe ʻikai te nau mamae ki heʻenau moʻui ʻo aʻu ki heʻenau mate. Mou sio pē ai e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Pita mo Sione mo e kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke nau mamae, ʻoku ʻikai ke nau ilifia, nau mamae ki heʻenau moʻui ʻo aʻu ki he mate. Meʻa ʻoku fehiʻa ʻa Sētane. ʻA e lea ʻaki e kosipeli he kakai, naʻa nau ʻosi mateuteu kinautolu ke mate, mate. Ko e ʻaho ni foki ia, siʻisiʻi ʻaupito e fie mate ia maʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tuʻu hake ha taha ʻo lea ke fakatonutonu e ngaahi maʻuhala ko eni kuo afe ki ai e siasi, he kau faifekau, ʻoku ʻikai ke nau fie lea nautolu ki ai. Koeʻuhi, faingofua ange pē longolongo pē, koeʻuhi naʻa faifai ka te fakahiki kita ki Niua pe ko fē, ʻoku ʻikai ke fuʻu sai e paʻanga mo e meʻa ngaahi feituʻu ko ē, ko e nofo pehē ko ē ke maʻu ha kiʻi faingamālie langa falelotu, pe ko ha langa fale ke ʻalu ai ki muli, maʻu ha kiʻi seni. Sio ʻoku tau longolongo pē koeʻuhi he tau fakaʻamu pē tautolu ke maʻu ha lelei maʻatautolu. ʻOku ʻikai ke toe ha taha ia ʻe fakaʻamu ke tuku ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ko e ʻuluaki, ko hono ua. Fakaʻosi hono ua ko ē ʻoku tau maʻu mei he fakaʻosi ko eni, maʻu mei he veesi 34 ki he 39. ʻA ia ʻoku pehē, ʻoku ʻamanaki ʻa Sētane ʻe tala ʻe he taimi ko ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai hono malangaʻaki e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua. ʻAmanaki ʻa Sētane ʻe tala ʻe he taimi ko ʻetau ngāue ko eni ki hono malangaʻaki ʻo e kosipeli ʻa e ʻOtua, tokua ʻoku ʻikai ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Ko e veesi 34 ki he 39, ʻa ia ko e lau atu muʻa ke tau fanongo ki ai. Pea tuʻu hake ʻi he Sanitalimi ʻa e matāpule Fālesi naʻe hingoa ko Kamelieli, ko e faiako ʻi he lao ia, pea ko e tokotaha naʻe tokangaekina ʻe he kakai kotoa pē. Pea ne fekau ke tukusiʻi ki tuʻa e kau tangata, pea toki lea ʻe ia kiate kinautolu, ʻA matāpule ʻIsileli, mou meʻameʻa lelei ki he meʻa ʻoku mou pehē ke fai ki he kau tangata ni. He naʻe ʻi ai ha tokotaha naʻe tuʻu ʻi muʻa, ko Teutasi, ʻo ne pōlepoleia ʻoku taha ʻana, pea naʻe ʻuhinga ki ai ha kau tangata ʻe toko 400 nai. Naʻe mate tāmateʻi ia, pea ʻilonga kinautolu naʻe tuitala ki ai, naʻe movete ʻo ʻosiʻosingamālie. Hili e siana ko ia, naʻe tuʻu hake ʻa Siutasi mei Kāleli ʻi he taimi ʻo e tohi kakai, pea tohoaki ʻe ia ha kakai ki he angatuʻu. Pea naʻe mole mo e tangata ko ia, pea fakamovete ʻa kinautolu naʻe tuitala ki ai. Pea ʻi he meʻa ko eni ʻoku ou lele atu, tuʻu ʻatā mo e kau tangata ni, pea tuku ai pē ā kinautolu. He kapau ʻoku mei he tangata ʻa e fakakaukau ko eni mo e ngāue ni, ʻe ngata. Ka ʻo kapau ʻoku mei he ʻOtua, he ʻikai te mou lava ke fakangata kinautolu, kae ʻumaʻā foki naʻa ʻiloange ʻoku mou tauʻi ʻa e ʻOtua. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau fakakaukau ʻoku tau toʻo mei heni, ʻoku ʻamanaki pē ʻa Sētane mo ʻene ngaahi kongakau ʻe tala ʻe he taimi. Meʻa ko ē naʻe lea ki ai ʻa Kamelieli. Ko ʻene pehē, tuku ange ki he taimi ke ne tala mai kiate kitautolu, hangē ko e meʻa naʻe hoko kia Teutasi, hangē ko e meʻa naʻe hoko kia Siutasi. Te ne tala mai ʻe he taimi, pe ko e ngāue ko eni ʻa e ʻOtua, pe pe ʻikai. Kapau ʻoku ʻikai ko e ngāue eni ʻa e ʻOtua, ʻa e malanga ʻaki e kosipeli ko eni, pea ʻe movete pē ia, hangē ko e meʻa ko ē naʻe hoko, naʻe mate tāmateʻi e taki, pea ʻilonga kinautolu naʻe tuitala ki ai pea movete ʻo ʻosi ʻosingamālie. ʻA ia, ʻoku fakaʻamu ʻa Sētane ke hanga ʻe he taimi ʻo fakamoʻoniʻi ko e kakai, ʻoku tau tokua ko e lotu ʻoku tau fai, ko e lotu loi. Ko e kosipeli ʻoku tau malanga ʻaki, ʻoku ko e kosipeli fakaetangata pē, ʻo ʻikai ko e meʻa fakaeʻotua. Tangata ko eni ko Kamelieli, mahuʻinga pē ke tau ʻilo ki ai, ko e foha ia ʻo Saimone, pea tokolahi e kau fakatotolo Tohi Tapu, ko Saimone eni ko e Simione ko ē naʻe ʻi he temipale. Naʻe tangata ko ē naʻe haʻu ko ē ʻo sio kia Sīsū pea ne pehē kuo ke vete ange hoʻo tamaioʻeiki heni. Tokua ko e foha ia, ko hono foha e tangata ko eni ko Kamelieli, ko e mokopuna ia ʻo e lāpai ʻoku ʻiloa ko Hileli. Ko e taha e kau lāpai ʻiloa ʻaupito ʻaupito he lotu faka-Siu ʻi he ʻaho ni, pea mo e kuonga kimuʻa ko ia ʻia Sīsū. Ka ko Kamelieli, tau ʻilo ko e faiako ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Mahino pē naʻe ʻikai tui e ʻaposetolo ko Paula ki he lau ko eni ʻene faiako. Koeʻuhi naʻe pehē ʻene faiako ke tukuange nautolu. Kae haʻu e ʻaposetolo ko Paula ia ʻo fakatangaʻi nautolu, te tau fononga atu pē eni te tau sio ki he ngāue ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ko e ākonga ia. Tangata ko eni ko Kamelieli, ko e Fālesi ia, ko e tangata ʻiloa, lāpai ʻiloa ʻaupito ia, faiako ʻo haʻa Siu. Kae kehe, ko eni fakakaukau ē, pehē naʻe ʻi ai e tangata ko Teutasi, ʻikai ke maʻu ha fakamoʻoni fakahisitōlia ia kia Teutasi ʻo toe ʻi tuʻa mei he Tohi Tapu, ʻa ia ko e feituʻu pē eni tau ʻilo kau kia Teutasi eni, talanoa ʻa Luke, ka ʻoku matamata ko Teutasi, naʻa ko ha taha ʻo e kau tangata naʻe hopo hake hili e pekia ʻa Hēlota ko e Lahi. Ko Hēlota ko e Lahi foki ē naʻe haʻu ki ai e kau maki ʻi Selusalema, ʻe fekumi mai ki he ʻaloʻi ʻo Sīsū, pea nau foki nautolu he hala kehe kae houhau ia ʻo ne tāmateʻi e fanga kiʻi tamaiki. ʻOku matamata ʻoku pehē ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu ni, naʻe tupu hake ʻa Teutasi, ko e angatuʻu, koeʻuhi ko e anga fulikivanu ko ē naʻe fai. Pea naʻe ʻuhinga ki ai ha kau tangata toko 400, ko e talanoa ko eni ka naʻe mate tāmateʻi ia, pea naʻe movete. Pea hili ia, pea hoko hake e tangata ko eni ko Siutasi mei Kāleli, ʻi he kuonga ʻo e tohi kakai. ʻA ia ko e tohi kakai eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Luke vahe 2, ko e tohi kakai ia ko ē naʻe ʻave ai ʻa Mele mo Siosifa ke nau ō ki Pētelihema ʻo tohi ai, koeʻuhi ko e hako kinaua ʻo Tēvita, pea ʻaloʻi ai ʻa Sīsū. Lolotonga ia ko e taimi naʻe hopo hake ai e tangata ko eni ko Siutasi mei Kāleli, pea ʻoku lahi pē ngaahi fakamoʻoni fakahisitōlia ia ki he tangata ko eni. Ka ʻoku sio ki he meʻa naʻe hoko, naʻe mole e tangata ko ia, pea fakamovete kinautolu naʻe tuitala ki ai. ʻA ia ko e fakakaukau tatau. ʻO kapau ko e meʻa ko eni, ko e tuʻu ko eni e kau tangata ko eni, nau tohoaki e kakai kiate kinautolu kuo aʻu eni meimei toko 20,000 tupu. ʻA e kakai kuo nau tohoaki ʻaki e kosipeli ko eni. ʻO kapau ko e meʻa ko eni ia ko ha meʻa fakaetangata pē, ʻo ʻikai ko ha meʻa fakaeʻotua, ʻe movete pē, pea ʻe fakaʻauha pē. Tau lava pē tautolu ʻo tāmateʻi, pea movete. Kae kehe, kuo ʻosi eni taʻu ʻe 2000, kuo ʻalu eni ki he taʻu ʻe 2000 tupu ʻa e tolonga mai ʻa e lotu Kalisitiane. Ko e lotu tupu mei he Mīsaia ʻo haʻa Siu, tangata ko Sīsū ʻo Nāsaleti. Mahino leva kiate kitautolu ʻoku fakamoʻoniʻi ai ʻa e palōmesi ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe fai ko ē heʻene toetuʻu, fakaʻosi ʻaki e tohi Mātiu. Mou ō ki māmani ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako. Papitaiso kinautolu he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea akoʻi kinautolu ke nau tauhi e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u fakahinohino atu kiate kimoutolu. Pea te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻetau tuʻu ʻi he ʻaho ni, ko e fakamoʻoni ia ki he lau ko eni ʻa Kāmeli, mahino ko e meʻa eni ʻa e ʻOtua. ʻA hono malanga ʻaki e kosipeli, ke ʻomi ʻa e fakatomala mo e fakamolemole angahala ki he kakai kotoa pē ʻo māmani, ʻo fakatafoki ai kitautolu, tau kau ai ki hono puleʻanga, pea ʻi he puleʻanga ko ia, tau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni, pea papitaiso kitautolu he vai lahi. Pea hake kitautolu hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻauhani ʻetau moʻui, ʻo tāmateʻi ʻetau ngaahi angahala. Pea ʻomi e fakapapau ko ē ʻo hēvani mo e moʻui taʻengata kiate kitautolu. Tau fononga ai ʻo ʻamanaki ki he moʻui taʻengata pea mo e toetuʻu ʻo e sino. Kae kehe, ko e fakahinohino ʻoku fai kiate kitautolu ʻi he talanoa ʻi he konga ko eni. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ʻa e palōmesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo aʻu ki he ʻaho ni, te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko hono maʻu fakakaukau, ko e meʻa ʻoku hoko ki he ngaahi fuʻu siasi lalahi ʻi he ʻaho ni, kuo mole meiate kinautolu e moʻoni, ʻa e ngaahi siasi Metotisi ko eni lalahi ʻoku tau fakalave ki ai. He ʻoku nau afe kinautolu mei he Tohi Tapu. Ko e mole moʻoni ia meiate kinautolu, pea hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo toʻo hono kakai moʻoni mei he lotolotonga ʻo e ngaahi siasi lalahi. ʻO ne hanga ʻo ʻave, koeʻuhi ko e ngāue, he ʻikai ke lava ʻe he ngaahi matapā ia ʻo Hētesi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai. ʻIkai ke lava ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi ʻa e hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo palōmesi mai te ne langa hono siasi. Ne toʻo ia hono siasi ʻo hiki ia ʻo langa ia ʻe ia ʻi he kiʻi falukunga kakai tokosiʻi ʻoku nau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku lahi pē ngaahi kāingalotu pehē ia he ʻaho ni, ko e mau nofo ko eni ʻi heni Senē ni, ʻoku lahi ʻaupito pē ʻemau vakai holo ʻi he ngaahi faʻahinga lotu ʻoku nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tupu e ngaahi faʻahinga lotu ko ia. Ko e ngaahi faʻahinga lotu Tonga foki ko ʻene tupu pē ʻana ia koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tupu ʻetau moʻui ʻatautolu, ko e pē ko ʻetau ō pē ʻatautolu ki ai, ko e tauhi e fuʻu tukufakaholo mate ko eni te tau mate pē mo ia, tokua ko e kau Uēsiliana kitautolu. Ka ko e hanga ʻo poleʻi kimoutolu kau Uēsiliana, mo moutolu ka ngaahi siasi ʻe moʻui ai homou laumālie. Mou sio ki he ngaahi siasi ko ē ʻoku malangaʻi e folofola pea mou ō ki ai ke moʻui homou laumālie. Koeʻuhi ʻoua te tau mate fakataha kitautolu mo e fuʻu vaka. He ʻoku ʻikai ke tau hū atu ki hēvani koeʻuhi ko e Uēsiliana. ʻIkai faʻa lau siasi ʻi hēvani. Ke tau hū ki hēvani, koeʻuhi ke tau fou he ʻū mamahi lahi, malanga ʻaki e kosipeli ko eni. Pea fou hotau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻIo, ʻe fakaʻamu pē ʻo tau fili ʻe tala ʻe he taimi tokua ʻoku ʻikai ke tau kau mo e ʻOtua. Pea tau ʻilo ʻe tau tuʻu mai ko eni, mahino ʻaupito kiate kitautolu ʻa e hanga ʻe he taimi ʻo tala ko e meʻa eni ʻa e ʻOtua. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu ke lave pē ki ai. Mahino ko e tonu ke fuoloa ange ʻetau nofo ko ē ʻi heʻetau moʻui faka-Kalisitiane, pea hā moʻoni ʻiate kitautolu ʻa e matuʻotuʻa fakalaumālie. Ko e niʻihi ʻoku fuoloa e nofo ʻana he moʻui faka-Kalisitiane pea hangē toe fakaholomui ʻene moʻui ʻana ia. ʻOku ʻikai ke fuʻu tokanga ia ke ʻā pongipongi ʻo lau ʻene folofola, ʻoku lau pē ia. Ka ʻoku toki lau pē hono taimi faingamālie pē ʻoʻona, ko e sio ki ai fēfē kapau ʻe ʻikai te ke toe faingamālie koe. Ko e niʻihi ʻoku toki fai pē lotu fāmili he taimi ʻoku faingamālie ai. Sio? ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo kamata leva ke ne tohotohoaki ʻe tautolu. ʻAlu e taimi ia kuo lōloa ange ʻetau nofo he ʻEiki, pea kamata ke tau holoholomui, ke tau toka, ke tau fakatokangaʻi ʻe tautolu. Ka ʻoku tonu ke ʻalu e taimi ko ē ʻetau nofo fuoloa he ʻEiki, toe fakapapauʻi e ongo taimi lau Tohi Tapu, fakapapauʻi e ongo taimi lotu hūfia, fakapapauʻi e taimi lotu fakafāmili, fakapapauʻi e kakai kitautolu ʻoku tau tauhi ki he ʻEiki, ʻoku hanga he taimi ʻo tala ʻoku tau kau mo e ʻEiki. ʻO hangē ko e talanoa ko ē ʻa Paula ko ia ʻi Loma. Kapau ʻoku kau e ʻOtua mo kitautolu, ko hai tuʻu ʻe taʻofi mai? ʻE lava he Sanetalimi, ʻe lava he konifelenisi, ʻe lava he kau faifekau, ʻe lava e tuʻutāmaki, naʻa mo e puke he ngaahi mahaki fakamate, naʻa mo e masiva, heletā. Meʻa ko ē ʻoku fakalao ʻe Paula ʻi Loma vahe 8. ʻE lava e ngaahi meʻa ni kotoa pē, te tau ikuna noa pē, tau kau kitautolu mo e ʻOtua. Ko e fakaʻosi leva. Fakaʻosi ʻoku maʻu he talanoa ko eni. Fakaʻosi hono tolu, veesi 40 ki he 42, Ngāue vahe 5 eni, pea ko e veesi 40 ki he 42, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko eni. He taimi ko ē ʻoku fakatangaʻi ai ʻe Sētane kitautolu, fakamamahiʻi kitautolu ʻe Sētane, ʻoku toki mahino ai ʻetau taau ke hokohoko atu e malangaʻi e kosipeli. ʻA ia, ko e meʻa sivi ia e tangata ko ē, mo e tokotaha ko ē ʻoku taau ke hokohoko atu e malangaʻi e kosipeli, ko hono ngaahi mamahi. Tangata ʻoku fakamamahiʻi. Ko e tangata ʻoku ʻaluʻalu lelei pē ia, ko e ʻuhinga pē hoʻo ʻaluʻalu lelei, ʻoku ʻikai ke toe tokanga atu e ʻOtua ia kiate koe. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻoku fai ko ē ʻi Hepelū vahe 12. Talamai ʻe Hepelū vahe 12 kiate kitautolu, ko e foha moʻoni, ko e fānau moʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ne kinikinisi ʻe ia. Ne ʻomi e ngaahi faingataʻa kiate, ke mahino ʻoku ʻikai ko e fānau tuʻutāmaki. Ko e fānau moʻoni kitautolu ʻa e ʻOtua, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻomai e ngaahi mamahi. Ka u lau atu e veesi 40 ki he 42. Pea nau tui kiate ia, ʻa ia ko e ʻuhinga ke nau tui kia Kamelieli. Pea nau ui ange e kau ʻaposetolo ʻo haha, ʻo nau fekau ke ʻoua te nau toe malangaʻaki ʻa e huafa ʻo Sīsū, ʻo nau toki tukuange. Pea ʻalu ai kinautolu mei he haʻohaʻonga ʻo e Sanetalimi, nau fiefia, koeʻuhi kuo lau kinautolu ʻoku nau taau ke ngaohikoviʻi, koeʻuhi ko e huafa. Pea ko e ʻaho kotoa pē ʻi he temipale pea ʻi ʻapi, naʻe ʻikai tuku ʻenau ako malangaʻaki ʻa Sīsū ko e Mīsaia ia. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, fuʻu taimi ko ē ʻoku fai ai hotau fakamamahiʻi ko ē ʻe Sētane mo ʻene ngaahi konga kau heʻetau tuʻu he Tohi Tapu, ʻoku toki mahino ai ʻetau taau ke hokohoko atu hono malangaʻi ʻo e kosipeli. ʻA ia, ko e meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai e veesi 40, naʻe tui e fakatahaʻanga ia, e konifelenisi lahi ʻa e siasi ia, kia Kamelieli, pea nau ui mai e kau tangata ʻe he kau ʻaposetolo ʻo haha kinautolu. Pea fekau ke ʻoua te nau toe malanga ki he huafa ʻo Sīsū. Mahino ko e loholoho faka-Siu eni naʻe fai kiate kinautolu ʻi he taʻu ʻe 39. ʻA ia ko e tā lahi naʻe fai. Ka ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Luke ia ʻo fakamamafaʻi mai. Naʻe haha kinautolu. Pea ʻosi ko ia pea toki tukuange, ʻo nau talaange ke mou ō ʻoua te mou toe malanga ki he huafa ko eni. Kae ʻalu e kau tamai ʻo nau fiefia. Koeʻuhi, ko e meʻa ʻi hono fakamamahiʻi hono taaʻi kinautolu, ʻoku mahino ai kiate kimautolu hono ngaohikoviʻi kinautolu ʻenau taau mo e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e taha e meʻa te ne hanga ʻo fakahā e taau ʻa ha tangata ke tuʻu ʻo malanga ki he kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko hono ngaahi mamahi mo hono ngaahi faingataʻa. Manatuʻi ʻa Paula, naʻe tuʻo tolu ʻene kole ki he ʻOtua ke toʻo e foto ko eni naʻe ʻalu holo mo ia. Heʻilo pe ko e hā. Meʻa ko e faʻahinga mahaki fakasino. Tuʻo tolu pea talaange ʻe he ʻOtua ke tuku. Tuku ai koeʻuhi he ʻoku toki hā e mālohi ʻo e ʻOtua heʻene vaivai. ʻOku hā e māfimafi ʻo e ʻOtua, ʻoku mahino ai, ʻoku ʻikai ko Paula, ʻoku ʻikai ko hano ivi, ʻoku ne lavaʻi ʻaki e ngaahi fakatanga, mo e ngaahi fakamamahi naʻe fai ki heʻene moʻui, mo e nofo pilīsone, mo e fakaʻosiʻosi ʻene moʻui ʻana, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ke tuʻu mai ʻi hono ngaahi kaungāmeʻa ʻoku nau mātuku atu. Mahino leva ko Paula ia, ʻene taau, koeʻuhi ʻoku fakamamahiʻi ia. ʻI he taimi lahi ko hono fai ko ē ʻetau fakamamahiʻi, pea tau fakakaukau tautolu naʻa tau tautea kitautolu he ʻOtua, naʻa kuo hao e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea loto siʻi e faʻahinga ʻe tuku ai ʻa e malanga ki he kosipeli. Ko e meʻa eni ʻoku tau ako mei he siasi. ʻI he ngāue ʻa e siasi, ʻi he talanoa ko eni Ngāue vahe 5, veesi 40 ki he 42. Naʻe toki mahino ki he kau ʻaposetolo ia ʻenau feʻunga, ʻenau taau mo e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea talamai leva, naʻe ʻikai tuku ʻenau ako malanga kia Sīsū ko e Mīsaia ia ʻaho kotoa pē ʻi he temipale pea ʻi ʻapi. Sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ko e polokalama ʻa e siasi, ʻoku ou ongoʻi pē taimi lahi, fuʻu lahi e ngaahi polokalama ʻoku fai falelotu, liʻaki ʻapi, liʻaki lotu fāmili ia. Meʻa naʻe fai ko ē ʻe he kau ʻaposetolo, naʻa nau ō ki he temipale, mahalo pē ko e ʻaho Sāpate, ngaahi ʻaho ko ē naʻe, ngaahi ʻaho ʻo e uike, naʻa nau ō he taimi lotu, ko e 9 e houa, pea naʻa nau nofo ki ʻapi. Fai ai e pakipaki mā, tau ʻilo ai mo e ngaahi feohiʻanga, tau ʻilo ai mei he vahe 2, pea ko eni talamai, naʻa nau ako mo malanga kia Sīsū, ako, sio ko e meʻa ʻoku totonu ke fai ʻe he lotu fakafāmili. Ako mo malanga kia Sīsū. ʻA ia, ʻoku faleʻi maʻu pē kinautolu, moutolu ko ē ʻoku mou lau, te mou lau pē kiʻi lēsoni ko eni Sāpate, siʻisiʻi ia ke fai ko hono fafanga fakalaumālie, pea ʻoku ʻikai ke mou poto ai mo toki ke mou ʻilo lahi ange kia Sīsū. Mou lau, mou toki kosipeli ʻa Maʻake. Toʻo mai Maʻake mou lau kiʻi konga ʻa e pō ni, hoko atu ʻapongipongi, hoko atu, hokohoko pē hoʻomou lau ʻalu ke ʻosi e kosipeli ʻa Maʻake pea mou ʻeke kiate kimoutolu. Hā e ngaahi meʻa ʻoku tau ako heni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou sio, he ko e kau tangata ko eni, ʻo nau fakamamahiʻi, naʻe toki mahino ai kiate kinautolu ʻoku nau taau ke malanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou kole maʻu pē ki he ʻOtua, ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻeku ngaahi mamahi. Fiefia maʻu pē ʻeku ngaahi faingataʻa. Koeʻuhi ʻoku ne fakahā mai kiate au ʻeku taau ke u tuʻu ʻo malanga ʻaki e kosipeli. Pea ʻoku ou kole maʻu pē ki he ʻOtua, hangē ko e meʻa ko eni, ke ʻoua naʻa hanga he taimi ʻo tala tokua e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai hotau ngaahi fili. Pea te tala he taimi ʻa pē tokua e ngaahi ngāue ko eni ʻoku tau fai pea movete pea iku kovi. ʻOua, ko ʻetau ako ʻe tuʻu, ko e siasi ʻe tuʻu. Koeʻuhi, he ko e ngāue ena ʻa e ʻOtua ʻoku ne palōmesi mai te ne kau mo kitautolu ai, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo taimi. ʻEiki Sīsū, mau fakamālō kiate koe. Mau faingamālie ke mau fanongo. Akonekina kimautolu e ngaahi meʻa ko eni, talamai kiate kimautolu, taimi ʻoku fehiʻa taha ʻa Sētane kiate kimautolu ʻemau malanga e kosipeli, ko e ʻomai mo ha ivi ke hokohoko atu ke malanga e kosipeli mo e folofola. ʻAmanaki pē ʻa Sētane ia ʻe iku pē ʻo movete e ngāue ko eni ʻoku fai hono malanga e kosipeli, pe ʻe iku ʻo tuku kovi, pe ko e hā e faʻahinga meʻa. Ka ke hanga muʻa ʻe koe ʻOtua ʻo fakahā ko e ngāue eni ʻa e ʻAfiona. Hanga ʻo poupou ʻaki e ngāue eni hoʻo ngaahi talaʻofa kotoa pē ke moʻui, ʻo ʻoua naʻa mau mā ʻi haʻamau fakaʻamanakiʻi. Palōmesi ʻoku ke fai mai Saame 119. Pea ʻoku ʻilo, ʻoku mau ʻilo homau fakatangaʻi ʻe Sētane, mo mau fakamamahiʻi, ʻemau taau ke hokohoko atu e malanga e kosipeli. Ko ia, ʻomai ha ivi ke tāpuekina kimautolu ʻi homau fonua, ʻai muʻa ke moʻui pē he malanga e kosipeli, kau tangata ko ē ʻoku nau tuʻu ʻo malanga e kosipeli, ke moʻui ʻenau malanga pea nau loto toʻa. Nau loto toʻa ke fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa ʻo iku ʻo mole ʻenau moʻui ai, fakafetaʻi. Tāpuakiʻi muʻa ia e fonua, Tama Tuʻi Tupou Ono, pehē ki he Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku mo ʻene Kapineti, kau taki e fonua, mo siʻi kakai kotoa pē ʻo e fonua, ʻomai ke mau tuʻu maʻu ʻiate koe he folofola, Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni he fakataha e polokalama ni. Pea ʻoku ou pōpō atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi, pe ko e pongipongi. Ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ki he lau e folofola, ngaahi kosipeli, fai e lotu fakafāmili. Pea ʻi ai ha ngaahi angahala he moʻui, vete leva ki hotau ʻOtua. Tafoki ki he lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, hokohoko pē. ʻOua te ke tokanga ki heʻene taʻemahino. Kole pē ki he ʻOtua ke ne ʻomai ha kiʻi meʻa pē taha pe ua ke mahino, ka ke lau hokohoko e folofola ke ʻosi. Pea toe foki mai he taʻu kahaʻu, toe lau pē, he te ke maʻu e meʻa foʻou he taʻu kotoa pē hoʻo lau e Tohi Tapu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.